Ifuna kufanana ndi Yesu maendedwe ya. Ndifuna kufanana ndi Yesu maendedwe ya. Endedwe yanka maendedwe ya. Endedwe yanka endedwe ya kaine. Ndifuna kufanana ndi Yesu endedwe ya. Wakupempela kwanga kupempela kwa. Pempela kwanga pempela kwa kaine. Ndifuna kufanana ndi Yesu pempela kwa. Utumiki wanga utumiki wa. Tumiki wanga tumiki wa kaine. Ndifuna kufanana ndi Yesu tumiki wa. Ndikulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer. Lero pa 21 December 2023 sabutopiki makhalidwe ndi maonekedwe a Yesu. Believer, dzulo timanena kuti chikondi cha Mulungu. Mulungu amatikonda kwambiri. Baibulo nakuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapasa mwana wake obadwa yekha kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Dzulo timanena kuti aliyense Mulungu amakonda 100%, posawerengera chimene munthuyo ali. Kamapembedza mpingo wanji, kasamapembedza, kaya ali pa udindo, kasali pa udindo, kaya ndi mamuna, kasi mamuna, kaya ngolemera, kaya ngosauka, kaya ali kumudzi, kaya ali mtauni, kaya ali kunja, kaya ali momuno, tonse amatikonda 100%, koma pa chipulumutso payikidwa ki. Kudziko kuno believer anthu akumwalira Mulungu akuwakonda 100%. Anthu akumwalira ndikupita kuchonongeko Mulungu akuwakonda 100%. Chifukwa chakuti awupita kuchonongeko sadalandira Yesu ali moyo. Believer dzufunika wekha uvomereza Yesu. Ulandira Yesu wekha. Sizija zoti amwalira atitiyeni timpempherere atamwaliramu kuti Mulungu amkomere mtima ali pamalo ena ake ife tikampempherera ndiye kuti Mulungu anchosa kumeneko kuti apite kumoyo wosatha ndi bodza la ku Gehena. Kulibe. Palembedwa m'malemba ngati uvomereza pakamwa pako ukhulupirire mu mtima mwako kuti Yesu ndi Ambuye, Yesu Mulungu adamukisa kwa akufa udzapulumuka, sikuti wina achite kukupemphera utafa. Wekha uvomereza Yesu sodamwalire. Mulungu amakukonda ni 100%. Kamukuhula, kamukulodza, kamukuba, amakukonda ni kwa mpiri koma ukafabe ukuba chonongeko. Dzofunika ulandire Yesu. Vesi paliti ukhulupirire Yesu, ulandire Yesu sukhalanso utayika. Ndikuti ngati simulandira Yesu mpaka na kumwalira ndikuti watayika. Baibulo akamana kuti kutayika ndikuti kupita kuchiphompho kuchonongeko ku Gehena kuchilango chosatha. Mulungu yo arayesayesa pakukukonda koma iwe nkukanika. Ndimanena dzulo ma intercessor uvutika. Adzitumika kuvurika. Mwaona anthu amene sapemphera aunjoya dzimagalimoto, dzimandalama, dzimanyumba dzapamwamba kwa mpiri, dzakudya dzali nadzo, ana ungobala. Aonena na Mulungu aukulukutika kwenda munyengo dzapaniki, ena wadzu ayendela Mulungu akwakonda kwa mpiri. Endi chifukwa cha chikondi cha Mulungu dzapangisa kumwiwala Mulungu. Believer, chuma muli nachocho ndi chikondi cha Mulungu.
ndi chikondi cha Mulungu, maudindo muli nawo, Jehova ngukupasani haki. Ambiri akopeka ndi haki ya Yawe, safunanso kumpembedza Mulungu chifukwa cha ulemerero wa pansi pano. Kulandira Yesu akukana chifukwa ngolemera kwambiri, sangalowe khomo la tchalichi chifukwa chakuti ngachuma kwambiri, safuna kukasonkhana ndi anzawo pa mtunda paja, akuti ngabisa mawerengesa chuma usiku ni masana, nimati ndilisekhwerere. Moyo unowu ukutha uno, moyo unowu uli mmalire, moyo unowu uli expire, idzabwa na nthawi mudzachoka pano. Ndithudi sikuchenjera kumangoperekeza anthu kumanda inu. Ayi, magula mabokosi anthu ambiri ndi chuma chanucho. Tamverani, anthu tsiku lina zakugulira bokosi anthu kakugwirirani. Mwapita kumanda kaperekeza anthu, kupita iniyo kubwera, kupita kaperekeza iniyo kubwera. Ena mwalalikira maliro ambiri, ena maluwa ndiye kuti madzala maluwa ambiri, nkharazi tapasani ayale nkhara ndi akazawo, mwayala nkhara zambiri kumanda za ena. Ndimati lisekhwerere, tsiku limodzi ikubwera yosadziwa ine, yosadziwa inu, Mulungu akuyidziwa. Anthu adzayala nkhara mutafa. Chenjezo, musamwalire mulibe Yesu. Landirani Yesu musanafe, landirani Yesu musinachoke pa dziko pano, chifukwa mparadizo anthu akalowa akavomereza okha Yesu mpaka mwapawo asadamwalire, akalowa mparadizo. Sizoti wina dzakupemphererani mutafa, ayi, sidzimatheka. Wekha uvomereze Yesu, uvomereze Yesu wekha. Hagi ya Mulungu abusa akoneka ngati anzathu mahulewo akunjoya ndi chikondi chabe cha Mulungu. Sitsikutanthauza kuti akupita kumwamba, koma ngati angamwalire akugona nabe ni mamuna wa mwini, ngati angamwalire dzina lakebe ili chilandira alendo pa chitsime, ngati angamwalire akusokonezabe mabanja aena, kuli chiwawawa, kuli chiwonongeko. Siningathe fotokoza biliva chifukwa chigahenachi Mulungu sadakonzere munthu, akonzera njelekezi. Ndiye munthu akapangabe chisankho choti akakamira Satana ndi ntchito zake, kuli chowawa ndi kuphompho. Nchifukwa chache Mulungu adamtuma Yesu, adamvomereza Yesu, mfumu ya mafumu, kusiya ulemerero, kutsika pa dziko pano, kudzachenjeza dziko. Leka kumeneko, bwerera kumeneko, siya kumeneko. Ya mparadizo ndiyi, onse okhulupirira, onse ochangamuka, onse ozindikira, akusintha njira zawo kulapa nayamba kumpembedza Yesu mu mzimu ndi choonadi. Amene moyo wosatha wopeza. Biliva sikupita kutchalichi koma kumulandira Yesu, sikukhala pa udindo koma kumulandira Yesu. Umulandire Yesu, umulandire Yesu, utembenuke mtima ulape. Pansi pano pamapusisa pano ulape. Yesu adabadwa mfumu ya mafumu kuti dziko ilape. Mulungu adampereka mwachikondi, adabwera Yesu kudzagawa moyo, dzopereka moyo, kuti onse osochera asakhaleso osochera, kuti onse amene ali zidakwa asakhalebe zidakwa, mahule onse atembenuke mtima, asinganga onse alape, andondocha onse alape, akhulupirire Yesu. Mulungu amatikonda. Ndibwereze wina aliyense Mulungu amankonda 100 kwa 100. Chipulumutso chili pamene okondedwa 100 kwa 100 yo alandire Yesu asadamwalire. Chifukwa kubwera kwakha kwa Yesu kudzalalikira kuti siya kumeneko enda uku ndi chikondi cha Mulungu cha agape. Agape love. Adamenyedwa Yesu, adazunzidwa Yesu, kulavulidwa malovu, kuyikidwa malo osayenera, kumbisa nkhope, kumpanga maere, ena ndikumantidzi mulambama pa kofirimene lora akumenya ndani pakati pathu. Chipongwe chenicheni chimene dziko idapanga andi dzonsezi chadzidachitika chikondi cha Yawe kuti mama wa dada mupulumutsidwe, musapite kuchonongeko. Adazunzidwa Yesu kuti inu ndine tikhale pa mtendere. Adamenyedwa Yesu kuti ife tikhale afulu. Pempho langa
pempho langa mwana mulungu tembenuka mtima dzisiye dzapa dzikozi ena dadzichita adadzisiya tidakwirira dzilibe udolo dzilibe ukwatchalitsi leka tembenuka mtima lero mulandira Yesu lelolo panga chisankho lero bwera kwa Ambuye lero amakukonda kwambiri sawerengera kuti wathasa mabanja anthu angati sawerengera kuti walodzana anthu angati sawerengera kuti wapondereza anthu angati sawerengera zimene udachita Yesu amakondwera ndi kubwerera kwako nkudzanena kuti pepani pomwepo adzakukhumbatira ndi kukuveka chovala cha umwana pomwepo suliso otayika koma waupeza moyo wosatha amatikonda tonse koma pa chipulumutso paliki anthu akufa ku dziko kuno mulungu akuwakonda kufa ali ndi chuma mulungu akuwakonda koma chifukwa choti sadalandire Yesu okhadapanga chisankho kuti kumwamba sindikukufuna ndikufuna ndekha ndilowe mgahena anthu ambiri kudzigwetsera okha mgahena Yesu akuwakonda 100 kwa 100 lero ndikunena kuti makhalidwe ndi maonekedwe a Yesu belifa chaka chino tikuchita mosiyana kwambiri nchaka chatha chaka chitungukolowa pa mfundo minofuyo kungotenga minofuyo buku la Mateyu idalemba buku la Luka adalemba mene Yesu adabadwira Joseph ni Maria anabalana ubwenzi mabuku amene wadalemba endi ubwenzi wawo malemba manena kuti asana khale pamodzi asana gonane munjira ya dziko kuti munthu abale padachitika chozizwa chifukwa mneneri kuti atanena kale kuti namwali adzayima nadzabereka mwana wa mwamuna nadzamutcha dzina lake Emmanuel meaning mulungu nafe endi dzimene adaona mneneri chipangano chakale zidachitika ndendende kuti namwaliyo adayima and before namwaliyo kuima ngelo adamuonekera ndikunchenjeza Maria kuti izi zichitika pa iwe Maria adacheza kwambiri ndi ngelo zidzatheka bwanji izi pakuti sindidziwa mamuna mtsikana wadzisunga mtsikana wadikirira nthawi ya ukwati mtsikana wadikirira ku honeymoon mtsikana Maria wamkulukulu woti akadabereka mbiri koma madikirira pa Yawe ampase mamuna wake believer aukambirana Maria ndi ngelo aukambirana Maria ndo mthenga wa Yawe izi munenazi zoti ndidzabereka mwana zidzatheka bwanji popeza kudziko kuno kuti munthu abale akumane mamuna ndiye ngelo akumfotokozera izi zidzachitika mwachozizwa cha Mulungu uima koma sagonana mamuna uima mimba okhala nayo chifukwa pakati pamene upezeke napo iwe padzakhala pakati pa Mzimu Woyera si pa munthu zidzachitika endi Maria amadziwa chimenechi haleluya sindifuna kuti ndifukule zonsezo zidali zimene zibeliva tikuzidziwa chimene ndili nacho lero makhalidwe ndi maonekedwe a Yesu. Kodi Yesu Kristu adabadwa? Yankho ndi Yesu. Adabadwira kuti anthu tikudziwa kuti ni nkhola malo alendo atadzaza mzipatala zitadzaza anabadwa. Haleluya. Joseph message adailandira. Joseph adamona Maria ali mpakati amafunafuna kuti ansiye mtseri koma usanchitisa manyazi. Kani mandidalisa kwambiri ngemaphunzitsa za ukwati. Akadakhala nyamata lero kazali ndi mimba sanagonane naye akadakhala mapama makofi mpaka na kwawo hule wa chabe iya ndi Mzimu Woyera palibe koma Mulungu adamulankhula Joseph userekeze kumuleka Maria mimba imene ali nayo si achigolo mimba imene ali nayo ndi Mzimu Woyera. Maria ubereka mwana oposana onse
Maria kubereka mwana mfumu ya mafumu. Maria kubereka mwana amene ali mpulumutsi ku dziko. Maria kubereka mwana amene adzayipulumutsa adzayiphule pa moto dziko. Usalekeze kumusiya. And Joseph adamvetsera zimene Mzimu Woyera zimene Mulungu adamuwuza ku maloto. Adakhala naye Maria and sadakhala naye malo amodzi mpaka nadabadwa Yesu. Mukumona kupirira. Ndinkhani tu sadakhale naye malo amodzi. Kandi miyezi 9 Yesu ali m'mimba mwa Maria. Joseph sadankhudze adalemekeza mawu a Mulungu. Sadayerekeze ngakhale tsiku limodzi. Adalemekeza mawu, adalemekeza loto. Mpaka na Jesus anabadwa. Anzalo akumawa anapita nazo mphatso. Kamulambira ankalondola nyenyezi. Adafika kumene kuja Bilifa adagwada nthuwa. Adapereka mphatso zawo. Funso yanga njori kodi makhalidwe a Yesu ngorani? Maonekedwe a Yesu ngodi bwa ndimene tikukambirana lero. Anabadwa zoonadi. Anatibadwira inde zoona. Dedi ni mwezi sikudziwika kwenikweni koma anabadwa. Bilifa ndinene pano poyera. Nchifukwa ninji dedi lenileni sidziwika. Chifukwa ninji. Hallelujah, hallelujah. Ndekuti tonse amene tililero kudalibeko. Kudalibe. Maonekedwe acha Yesu amaoneka bwa. Bilifa ndinene poyera. Afrika ndimvere maonekedwe a Yesu palibe amene akwadziwa. Nkhope ya Yesu palibe amene adayiona. Nthawi imene adabadwayo kudalibeko makamera. Nthawi imene adabadwayo padalibe amene adanjambula. Nthawi imene adabadwayo kudalibe makamerawa ngalero. Ndinene pano poyera Bilifa tamvera palibe amene akudziwa, palibe amene adaona, palibe amene ndi chithunzi kuti Yesu amaoneka chonchi. Ayi. Ena tabusa pali zithunzitu zoti Yesu abadwa, pali chithunzi kuti Yesu ali kumbuyo kwa Maria, pali chithunzi ndinene pano poyera zithunzi zonse zimene zili kudziko kuno zimene amaonesa kuti uyu ndi Joseph si Joseph bodza. Chithunzi chabe. Chithunzi chimene amaonesa kuti uyu ni Maria amene uja si Maria. Amene uja si Maria ndi chithunzi chabe adangojambula. Chithunzi chimene amaonesa kuti uyuyu ndi Yesu amene si Yesu. Ndi chithunzi chabe adangochitenga kuti ichi chikhale chithunzi. Ndakhala ndikunena mobwereza. Ati timaoneratu abusa ife Jesus filimu yonse ija palibepo Yesu, palibepo Petulo, palibepo ophunzira Yesu. Ndi anzathu azungu omwewa a drama amasewero pofuna kulalikira uthenga kuti anthu amvetsetse zimene zidachitika. Ndi adapanga sewero. Ndinene pano Saulo ija anayipanga kuwerenga malemba. Adachita kulozana. Iwe ukhale Jesus, iwe ukhale Petulo kuti udzimkanakana Yesu, iwe ukhale Yudasi kuti udzimpereka Yesu, iwe ukhale Thomas wamva, iwe ukhale Filipo. Ndikumapatsa mayina nkupanga sewero. Ndiye Thomas amapanga ngati Thomas, Filipo amapanga ngati Filipo, Jesus amapanga ngati Jesus, Petulo ankachita ngati Petulo, Yohani ankachita ngati Yohani. Anthu aja ali mayina awo. Hallelujah. Si Yesu tili madzika. Si Yesu chaka chatanabusa. Ndi ena dzimazunguza abusa pamene pande kuti tasokonezeka. Ndinene pano poyera mu filimu yonse imene timayionera ya Yesu ija kapena kuti ya Jesus filimu ija Yesu yomulibemo. Zithunzi zonse zimene mwakhoma nyumba mwanu nakuti uyu ndi Yesu ameneyo si Yesu. Ndi Pawelo amene ndi Gibson. Anthu aja adapanga mafilimu aja anthu angapo.
ine chemene maoneka ngati akumenya kwambiri ndi kuyala kwachi kumaoneka ngati kofirira-firirako ndi wina maoneka ngati kankhope kakachimwana pang'ono achina phawero. Anyamata amadalama, anyamata amasewero, and zidachitika zimene zija kuti alalikire uthenga wabwino anthu amvese sewero. Tikamapanga sewero chimodzimodzi sewero ya John Chilembwe ndi amuna ku Malawi kuno, ena kukhala ngati Chilembwe, wina kukhala ngati Aida, wina kukhala ngati Ajasilikali, ena chokhala ngati azungu, zimene zija biliva ndi sewero. Inso ya Jesus ndi dalama. Mbali inayi kudali kurani eri kudali kulalikira uthenga. Mbali inayi inso ikabizinesi ikanachitika anthu amagula sizaulere. Kuthandiziranso urumiki, kuthandiziranso ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo, amagula anthu koma ndi sewero, biliva ndi sewero. Ndinene mwana Mulungu kutenga chithunzi kuchika m'nyumba mwako nkumachinena kuti amene ndi Yesu ndipo nkumakhala ni nthawi ena ngachibwana kwa mpira kadwala amapita pamenepo, Ambuye Yesu biliva ndimvetsere. Ndiye kuti ukulambira mafano eti mpaka nakugwada Mayi Mariya inu. Mariya amene Mariya mukunziwa ndani adajambula Mariya? Akunziwa Mariya ninda amene si Mayi Mariya, amene yonso si Joseph, amene yonso si Yesu. Ndi chithunzi chabe cha nyamata ochita masewero, chithunzi cha mzungu wina wake kuraya kujama ni Mariya jani nchikana ndi nzima ena jada mwalira kalekale. Kuraya kuti ukhandi zithunzi nyumba za mafano adafa kalekale ochita masewero tazikhoma nyumba mwathu ena tazika m'magali moto mwathu tikamwemwengana ndi basa amene ndi Yesu. Biliva ndimvetsera zichose zithunzi zimenezo. Si Yesu si Mariya, zichose kugwadira mafano. Palibe amene akudziwa nkhope ya Yesu, palibe amene adanjambula Yesu. Kudalibeko makinala, kunalibeko makamerawa, kunalibeko makompyutawa, kunalibeko masmartphone wa kunalibe. Ati ndi Moses, uyu ndi Aroni, uyu ndizithunzi chabe. Kama mudaonapo chithunzi cha Abrahamu ndevu zambiri uyu ndi Abrahamu, kulibe amene akundziwa Abrahamu, kulibe. Hallelujah. Bible ku buku la Exodo chapter number 20 pa Malamulo akuti usalambire milungu ina. Usalambire fano losema. Mudzwanzo sema zithunzi. Mulungu akuti anyansidwa nazo. Kulambira chinthu kucherekesa ngati Mulungu zonyansa Jehova. Pitani ku Babylon. Anyamata china Shadrach, Meshach ndi Abednego adasemera chifano kuti muchilambire chini Mulungu oneka. Anyamata adakana. Oyera mtima ndimvetsereni chosani. Palibepo chithunzi cha Yesu chosanipo ndi munthu. Kodi Malamulo libe fochita zitsuzo. Mwerekeze ngati Jacobo, mwerekeze songa Isaac, ndikwane nawo afota adamwalira. Ena amene mwayika nyumba mwanu kuli ngati mwayika Isaac ndiye mukunena kuti ndi Yesu. Mulungu asangalala nazo. Mulungu asangalala. Isaac and Jacobo mukadziwa ndi anyamata amasewero, anyamata aluso, mzimu usamumtendere adayiphunzitsa dziko. Munthu kungumuyang'ana Isaac kuseka wekha. Nyamata waluso kwambiri adapita ku UK, adapita ku America, zisudzo mphatso simachepa, akwera nayo ndege. Mwana Mulungu ndiye muyerekeze kuti sewero yachitika ndi ya Isakiyo azitchedwa kuti Jesus. Ndiye mantenga Isakiyo kumkhoma nyumba mwanu Jesus. Ndiye mwadwala mubwera kuti Ambuye Yesu mukuyang'ana pa Isaki paja, Ambuye chithunzi cha Isakicho, Ambuye Yesu. Mulungu adzikuonani bwa? Adzikuonani bwanji?
Telekeze kuti ngati macho sikono ndi Maria. Ndi drama rubaji. Debu kubala kudzabwada chonde Mai Maria, Mai Maria, Mai Maria, mutipempherere Mai Maria, chithunzicho. Maria sali ndi udindo ochirisa. Apa mpofuna kupafukula rap. Ndi dzina la Yesu lokha. Ndi dzina la Yesu lokha. Wasamachedwa ndi kwa Maria, ayi. Dzina la Yesu lokha. Wasamachedwa ndi ukamba za Joseph reba mbwachi wa Yesu. Iye adangodzelamo, mimba mwa Maria adangodzelamo, mwa Joseph adangodzelamo. Iye ndi mfumu ya mafumu. Joseph ukulibe, Yesu alipo kale. Maria sanabadwe, Yesu alipo kale. Dziko lapansi sanakhazikitsidwe, Yesu alipo kale. Yesu ni mfumu ya mafumu. Believer ndi mwini chilengedwe chonse. Ndimati ndilisekhwerere Yesu uyuyu palibepo chithunzi chache palibe. Ni mkango wa Yuda. Sindikudziwa ena mukamati mwaona masomphenya ya Yesu, mmaona chithunzi cha Paulo. Mudzamva ena ndaona Ambuye Yesu akundilankhula koma maoneka ngati mkango. Saoneka ngati chithunzi cha Paulo. Tiri modzi. Ena mukhoza kuona nkhope ina yeni yakeyo. Ambuye Yesu akukulankhulani masomphenya ndi mavumbuluso. Funso mkumati nanga Makhalidwe aje ngorani. Maonekedwe sitikudziwa. Chithunzi chawo sitikuchidziwa. Sitikudziwa palibe amene adajambula koma Makhalidwe a Yesu ife tikwadziwa. Akudinga ndi Baibulo. Yesu ndi wachikondi. Yesu ndi woyera. Yesu ndi wopezeka pena paliponse. Yesu ndi wodziwa zonse. Yesu ndi wamphamvu zonse. Yesu sasintha. Yesu wofatsa, wodekha. Yesu amene believer samagwiya nsanga koma akakwiya sachedwanso kukhululuka. And kamene akwiyako amakhoza kuononga zinthu. Amachedwa kukwiya anthu akhoza kunyoza Yesu ni ndani. Yesu hayi sakwiya koma akangokwiya wina wacha mtukwana kama mapanga chani kunjaku nyoze ni Mulungu. Ankantha pomwepo. Angokwiya kandi a minute pansi apita. Hallelujah, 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 hallelujah. Makhalidwe ake ngofatsa. Makhalidwe ake ngwachikondi. Makhalidwe ake ngoyera. Makhalidwe ake ngwamphamvu zonse. Makhalidwe ake izi tizidziwa. Koma maonekedwe a Yesu palibe amene akwadziwa. Zithunzi zonse pa dziko pano zabodza. Musayerekeze kulambira chithunzi ayi si Yesu. Mulambira Paulo. Amunopanga madalama. Chonde ndilisekhwerere. Kulibe amene adamona Maria, kulibe amene adamona po Yesu. Timangoona ife masomphenya. Zithunzi zonsezi za anyamata ndi atsikana amadalama. Enda nkapanga zimenezo akuwerenga Baibulo. Ndipo adachita zoona ndithu. Mene Yesu ankalankhulira ndi mene Paulo akulankhulanso. Mene Petro ankachita ndi mene wadama winayo akuchitiranso. Koma maonekedwe yeniyeni kuti Yesu amaoneka chonchi. Si zimene zili m'manyumba mwanu. Si zimene zili m'magali moromo. Ayi dzitantheni mupembedza mafano. Mundilondole mawa. Atate m'dzina la Yesu. Tikulemekezani komanso kukupasani ulemu. Makhalidwe anu mudativumbulutsira ife m'Baibulo. Koma maonekedwe palibe amene akukudziwani. Tikhululukireni ku dziko langa Mulungu. Kuli zithunzi zimene anthu adazika kuziyerekeza kuti ndi Yesu. Zithunzi izi zina zamalidwa ntchalichi. Zithunzi zina zayikidwa m'magalimoto. Zithunzi zina zili m'magulupu ama WhatsApp. Ayikapo chithunzi cha Paulo. Ndikumanena kuti Jesus. Zithunzi zina zayikidwa ndikumatidwa m'matchalichi. Zithunzi za anyamata amadrama kukwathu kwa anzathu azunguwa. Ambuye Yesu mutikhululukire tonse tachimwa. Mwana wanu yakhala kulambira chithunzi cha Maria uyu. Mwana wanu yakhala kulambira chithunzi cha Yesu nkumati ndi Yesu koma chili chithunzi cha nyamata Paulo. Ambuye Yesu khululukani.
Kululukani chifukwa tachita mafano. Kululukani talambira zosema. Kululukani talambira zosena kulambira. Kululukani Jehova pempho langa. Maonekedweni mwana wanuyu menenu yomuliri. Maonekedweni onga mkango wa Yuda. Maonekedweni masomphenya uyu. Akuoneni akudziweni. Tithandizeni ndikudziwa nzovuta izi. Ena kuzimvesesa zatengera nthawi. Zimwera ni ntchito yanu. Mwa Yesu aku Nazareti amene apemphera. Amen and amen.